moi etu purani tu Hindi ekla jani ase koise. Ama khan tu eman. Guys, moi aji cookies khan banala training lobole jai ase, free training di ase koise, Siwa na kiba ekta company ase, moi bi bhal para najane, etu bi enka training di ase koise, moi aji training lobole jai ase. To, Sub Jail Junction phale ase koise, Edmund Hospital jala rasta phale, to moi etia ulai ase. Tate auto te ase, enka ulai ase. Moi ekla jai ase aji to. Moi video skip nakuribo, last tak sai de. To moi etia junction te bohi kena moi la cousin sister para moi ke pick kuribole ase, moi jaga najane, tai ke rukhi ase, tai ke aise, ayo. Etia ase. Video, thank you. Etia ase moi la cousin sister. Yeah. Hi. To moi etia jai ase. Jise. Moi khan bi aji jaibo de. Acha, acha. Etia ponchise, ephale para ase. Hello. Etia ponchise, ephale para training di ase. Etia ponchi kena ase. Hoile bi light nai, etia light ahi ke ase. Kile koi to electric la saman khan tu inverter te tu napare. Light te para nohoile tu voltage bukibole naparibo. To moi etia ahi kena ase. Etu moi khan la second batch group khan ase. Aunty. To etia ase enka. Oh, moi bi join kuribole ase. 200 para join kuri ase. 200 para join kurile to free. Gotai training khan free para dibo. Moi bi ase. Sob manu bi ek bar ek bar choi ase, moikhan tinjon shikhi ase tai para, tai para shikhi ase moikhan ke. Ase. Etu like kiman grams koisile etu? 16 grams na? Bishi hoise, 16 grams. Etia para measurement kuribo. Etu coconut butter ase, etu mix kuri kena cookies etia hoisile start kuri ase. Etia moi la cousin tu tai banabole ase. Etia first wala tu bana khotom hoise. 81. Oh, tahan la bakery main ase na, tate para manager la tai la ase. Yate la manager tu eman bhal ase. Kunba manu lobo koile moi la order kurile paribo de. Aru moi la bi, moi la bakery te bi banai ase, moi la bakery te bi ahi kena khabo de, eman tasty ase. Tai chalak kuri ase, etu karne moi uthai kena jai jabo de. Ai, olop lal banale bhal thakishe to. Etu upor lai lobi na to. Eku nohoi. Nai, moi la hat problem kun thakishe to. To guys, etia hoishe etu, etu oven te dalibo, logai na banabo. Etu on kuri kena ase oven to. Choita khushi na? To dali dibo na? Etia moi ekjon senior lote bohi ase. Tai ke ekta hoile sabo, etu like, suwa la tu kinka kinka type ase, tai para kobo. Ami olop share kuribole paribo. Thik ase, thik ase. Etu moi etu SEWA koi to, Self Employed Women Association ase. Etu moikhan Nagaland te 2013 te start hua ase. Moikhan ama khan, Bishi talented ama khan ase, hoile bi etu talent khan toh, ki ki khan bona khan toh, mane bahar te bi bikabole napare, eneka ekta hoi jai na. Aru moikhan etu trade toh hoile, moikhan tinta trade ase etu Sewa te. Ekta vendors, aru ekta farmers, ekta home base ase. To home base, moikhan toh etu home base laga te bishi focus kore. Acha, acha. Moikhan home base ghor para he banai kena moikhan ki ki khan na. Etia Nagaland te toh hoile bishi toh aru member khan toh bishi toh hua nai, hoile 1000 plus ase. Hoile bi dusra jaga te toh hoile like Ahmedabad nishina, Delhi nishina, Calcutta, Punjab, Orissa, etu khan te toh hoile more than lakhs member ase etu te hoile. Aru etu khan toh trade bi alag alag bishi ase. By chance like kunba manu ni eko ki ki kam nakuri kena ni ghor te bohi thakishe koile tu etu te join kuribole paribo. Registration fee tu 200 ase na, 200 ase na? Registration? Registration fee tu like 200 ase, aro takhan la office tu 7 Mile te ase koishe. Tate jale tu. Dali dishe oven. To etu oven ke on process dali kena ase. Etu hoishe koile to khabo jabo. Etu banai ase. Dada dambe te choi. Didi para banai ase. Etu hoishe etu moi banai la ase. Kunba tate etu pack kuri dishe. Aru etu bi pack kuribo etu. Guys, etu moi bana la tu moi loi kena jai ase. Enka ase, moi la bhat tu banai dishe hoile moi khan tu khai kena ase, jai ase. Nai, nai, khai dia nishina ase. Khai dia nishina ase, khai kena ase. Next time log pabo de. Bye bye. De, aunty de. Oh, ulai jai ase ete. To ete moi jun ulai jai ase, moi jun tu ghor osor te ase. To anyway, like, guys, moi tu aji tu thik para shikai kena jai jai ase. Etu tu bhal para banabole janise de. To anyway, like, moi la etu ghor jai ase, moi la video tu ete para end hoi jabo. Aru moi la video last tak sai thakile sob manu ke bi thank you so much. Aru next video bi rukhi di thake de. Bye bye.